Hej, to znowu jeden akt i dzisiaj nagramy filmik, jak chodzimy po. Już sami chyba wiecie po czym. Po Katarzynie. Ja tu mogę chodzić kiedy chcę, nawet bez biletu, dlatego że moja mama pracuje tu. Chyba tu jest szefem. Tu jest jakaś tablica. Tak. I my wejdziemy akurat na górę. Albo przejdziemy się przez nas i potem wejdziemy na górę. Pokażę. Jak tutaj jest. On powiedział sobie. No bo taka tablica mi to no weszli? Chcieli już wejść, ale potrzebujemy tutaj weszli. A bilety są nawet takie 7-3 zł. To musi płacić 7, to weszli, postawili krok i zeszli. Znaczy nie zobaczymy tą górę, tylko postawili krok za podkreślę i moim się nie spodobało. Nie gadali. No tak. Taki piękny jest akurat. Bardzo ładna pogoda, bo w ogóle nie wieje. No wiało trochę. I tak w ogóle nie wieje, tak jest w gospodzie. No, teraz w ogóle nie wieje. I jest w ogóle prawie żadnej chmury nie ma. Teraz my to skoczymy. Skoczymy. Tada! Tak. Jak? No, czuliśmy ich. No tak. Zdziwił się i powiedział, nagrywać? Kiedyś było źródełko, ale już nie ma i jest teraz takie zgłębienie. Ja tu nie wiem, to wygląda jak jakieś krzesło. No. Mój brat chce zamykać, ale do niego teraz nie mogę. No dobra, pójdziemy do nich. Dobra. Takie są te piękne widoki. Są prześliczne. Mi się bardzo podobają. Spędzę się nagrywaczko. 3 minuty. Przejdziemy tutaj, przejdziemy wszystko. Tam. Takie są te widoki. Tak, i tu już nie możemy iść dalej, bo dalej to są jakieś rozejścia, a wiecie, no, ale ja nie znam tutaj za bardzo tego miejsca no i nie mogę pójść gdzieś, jak będziemy jechać, to mogę wrócić, ale ale mówię, no, to ja mam to tak. Teraz idziemy do Puszczy Jodłowej. Znaczy teraz idziemy na górę. A kolejka się tak to my idziemy tam. No i to sobie tę wodę. To jest prześliczna, a nie te błoto. I moja nogi. Tak, tu jest prześlicznie. Każdy by chciał chyba dłużej. A jak ciągle weźmie w błoto. Dobra, my jedziemy na górę.
Więc tutaj nie będziemy wchodzić. Tu przybliżę. Chyba mnie wołają. No to poczekajcie. Okazuje się, że już jedziemy. A jeszcze nie zdążyliśmy wszystkiego zwiedzić. Ja tam tego mogę przybliżyć. No, nie widać następnym razem, bo nie raz tu przyjechaliśmy. To my już idziemy. No to was serdecznie żegnam. Pa.